Bien, donc salut à tous, on est à nouveau sur la chaîne Graphic Place et aujourd'hui on part sur un nouveau petit tutoriel Photoshop, donc toujours. Et on va aujourd'hui s'amuser à changer, à transformer les conditions climatiques d'une photo, d'un paysage. Donc pour cela, moi aujourd'hui j'ai repris l'image que j'avais prise dans le tutoriel précédent. J'ai repris cette espèce de route tout simplement, vierge. Car c'est une photo qui se prête bien à la transformation qu'on va faire aujourd'hui. Donc c'est un tutoriel de niveau débutant, hein, ça va être assez rapide, je vais essayer de faire ça en moins de 10 minutes. Et donc voilà, j'espère que ça vous plaira, vous me direz ça à la fin dans les commentaires. Donc on est parti. Donc première chose à faire, ça va être que le fichier JPEG qu'on vient d'importer, comme vous voyez, il est symbolisé ici par le calque arrière-plan. Et vous voyez ce petit cadenas à droite qui signifie qu'en fait il est bloqué. Il est verrouillé, on ne peut apporter strictement aucune modification sur un calque verrouillé. Pour le déverrouiller, rien de plus simple, vous vous placez sur le calque qui est ici, vous double-cliquez, vous pouvez le renommer, moi arrière-plan ça me va très bien, donc je vais laisser comme ça et on fait OK. Donc, pourquoi cette image? Tout simplement parce qu'on va commencer pour changer les conditions climatiques par changer le ciel, ça semble évident. Là on a un ciel plutôt dégagé, plutôt sympa, avec un soleil couchant. Et on va essayer de transformer ça en un ciel beaucoup plus menaçant, avec de la pluie, bref, des conditions climatiques complètement différentes. Donc cette image va très bien pour ce genre de transformation, puisque, comme vous pouvez le voir, l'horizon, la ligne d'horizon qu'on voit ici, est complètement, enfin quasiment linéaire, ce qui va grandement faciliter notre travail. Comme c'est un tuto de niveau débutant, on va se contenter de ça. Après, sur des décors style ville, avec des immeubles, il faudrait s'amuser à tout détourer. Ce serait beaucoup plus long, beaucoup plus fastidieux. Mais c'est faisable aussi. Là, comme le tuto va être rapide, je ne vais pas forcément faire ça très précisément, mais ça vous donnera un aperçu des techniques à utiliser pour faire ce genre de modification. Donc, pour commencer, on va changer, comme j'ai dit tout à l'heure, le ciel. Pour ça, moi je suis allé tout simplement dans Google Images, et j'ai tapé quelque chose comme Dark Sky, il me semble. En anglais, vous trouverez toujours beaucoup plus de résultats. Et j'ai trouvé un ciel plutôt menaçant qui m'allait plutôt bien pour cette transformation. Donc on va aller dans le fichier en haut à gauche et on va aller dans Importer et lier. Vous importez votre photo, hein, donc celle que vous voulez. Moi j'en ai trouvé une qui est plutôt pas mal, c'est celle-ci. Un petit conseil, quand vous importez des dossiers JPEG ou PNG dans Photoshop, essayez toujours de choper sur internet la version en plus haute définition possible. C'est-à-dire que si vous importez quelque chose de vraiment petit, c'est-à-dire que dès que vous allez vouloir modifier les proportions de l'image et notamment sa taille, vous allez perdre en qualité. Dans le cas présent, avec un ciel, c'est pas très grave, dans le sens où un ciel, c'est jamais complètement net, ça peut être flou, c'est pas dérangeant, mais dans la majorité des cas, privilégiez une image de haute définition pour pouvoir y importer des modifications sans que ça salisse trop la qualité originelle de l'image. Donc on va partir là-dessus. Comme vous pouvez le constater, j'ai pris une image avec un ciel, mais il y a aussi un horizon et une mer, ce qui semble ressembler à une mer. La mer et l'espèce de coucher de soleil au fond, on va essayer de le supprimer parce que ça ne nous intéresse pas dans notre situation. Donc, on va valider sur OK. Et on va, avec un CTRL-T sur votre clavier, récupérer les données de proportion et de taille de notre fichier. Donc déjà, pour que ça corresponde, on va commencer par l'étirer à droite et à gauche pour que ça prenne toute la largeur de notre image. Et on va aller baisser vers le bas pour ne plus avoir l'horizon et le soleil couchant sur cette photo qui ne nous intéresse pas. On va se mettre sur une opacité de 46% pour voir à peu près où on est, et ça semble plutôt collé. Donc là on est plutôt ok, le ciel est plutôt bien placé. Alors, là on va utiliser un outil que je qualifierais de relativement magique sur Photoshop, qui va vous aider sur plein de travails différents, sur plein de modifications différentes, et qui est à mon sens assez génial pour justement modifier et pouvoir justement revenir en arrière si vous estimez que la modification n'est pas bonne. Donc pour ça, vous allez aller sur la barre d'outils en bas à droite de Photoshop et vous allez sélectionner cette espèce de rectangle avec un cercle au milieu qui est la création d'un masque de fusion. Quand vous créez un masque de fusion, il ne concerne que le calque à côté duquel il se trouve. Donc là, en l'occurrence, mon ciel avec les nuages.
Pour opérer une modification avec Max Diffusion, il faudra toujours rester sur le rectangle blanc qui est à droite. Si vous vous mettez sur le calque à gauche, donc le ciel intrinsèquement, vous n'aurez pas toutes les modifications possibles grâce au Max Diffusion. Vous l'utiliserez comme un calque lambda, un calque sans masque de fusion. Donc vous n'oubliez jamais de vous mettre sur le petit rectangle blanc à droite. Ensuite, il faut que vos deux couleurs de premier plan et d'arrière-plan qui sont situées en bas de l'échelle d'outils à gauche de Photoshop soient en noir et en blanc. Donc là, on va passer donc bien en noir en premier plan et en blanc en arrière-plan. Quand vous êtes en noir en premier plan, vous allez sélectionner, toujours pour modifier avec le masque de fusion, l'outil pinceau. Avec un curseur que vous voyez là très petit, qu'on va aller grossir, mais bon, ça dépend des besoins que vous en avez. Et vous voyez que en étant avec un curseur de cette taille, avec le noir en premier plan, vous allez supprimer la matière de votre calque de ciel, et donc, puisqu'il est situé au-dessus de notre calque de base, donc le calque de la route, il va supprimer l'image donc du ciel avec les nuages, et laisser apparaître, puisqu'il est derrière, le calque avec la route. Mais ce qu'il y a de magique avec cet outil sur Photoshop, c'est que si vous estimez que vous avez fait une connerie, par exemple que vous êtes allé trop haut et que vous revoyez une partie du ciel de la photo originelle, eh bien vous basculez et vous mettez le blanc en premier plan. Et là, en faisant la même opération, vous allez retrouver la matière de la photo que vous êtes en train de modifier. En fait, c'est comme si vous effaciez la matière de votre photo, mais qu'elle était gardée en mémoire quelque part, qu'elle était juste cachée en fait. Et c'est tout l'avantage, c'est que si vous estimez avoir fait une erreur, vous pouvez balancer en mettant le blanc en premier plan et récupérer la matière que vous aviez effacée à tort. Donc nous là pour l'instant on va repasser en noir puisqu'on veut bien supprimer de la matière. Après, pour être raccord avec notre image donc, qui est cachée la route, on va se mettre en opacité donc, de la photo des nuages à 50% pour voir un peu ce qui se passe derrière, récupérer un peu la visibilité de la route pour faire des modifications qui semblent cohérentes par rapport à notre décor de base, la route toujours. Et vous faites pareil, vous supprimez, donc vous voyez bien que même si c'est plus qu'à 50%, on voit bien ce qu'on est en train d'enlever, et on va aller enlever en épousant à peu près notre ligne d'horizon de la photo originelle, donc la route toujours. Vous effacez à peu près ce que vous estimez logique d'effacer sur la photo, vous suivez à peu près les contours de votre ligne d'horizon de l'image de base, et vous enlevez tout ce qui se trouve en dessous. Donc vous essayez de faire ça le plus précisément possible. Après, comme nous dans notre situation c'est un ciel avec des nuages, si on n'a pas une précision au millimètre, c'est pas forcément très grave, et moi comme je vous l'ai dit, je veux que le tuto soit assez rapide, donc je ne vais pas m'atteler à régler tous les petits détails. Donc là, il me semble qu'on est pas mal, on va se remettre en opacité, donc toujours sur le calque du ciel nuageux, avec une opacité d'à peu près de 100% pour voir à peu près où est-ce qu'on en est. Et on voit que le résultat est plutôt pas mal, hein. On voit pas trop de défauts, on peut en effacer un tout petit peu vers le centre pour récupérer un tout petit peu de route. Et je pense qu'on va en rester là parce qu'on est plutôt pas mal. Et comme je le disais tout à l'heure, donc si vous estimez avoir fait une erreur et que vous rebasculez sur le blanc, hop, vous allez pouvoir récupérer l'image de base. Donc si vous avez fait une erreur, il n'y a pas de souci, vous changez juste en passant le blanc en premier plan et vous récupérez ce que vous avez envie de récupérer. Donc moi c'était bien, donc je l'enlève à nouveau avec le noir en premier plan et on est bon pour cette opération-là. On a donc un ciel bien nuageux. Toujours pour apporter du réalisme à un changement climatique, c'est que là on a bien un ciel nuageux plutôt sombre. On voit bien que ça colle pas du tout avec la luminosité présente sur la route, puisque la route on voit bien qu'elle est assez jaunie, assez justement victime du ciel originel, à savoir un soleil couchant et pas de nuages. Donc on va s'atteler à changer la colorimétrie et la teinte de la route, pour que ça fasse plus raccord avec le ciel qu'on vient d'importer. Pour ça, on va se placer sur le calque de la route, le calque 0 ici, notre calque de base toujours, et on va aller entre les deux, créer un nouveau calque. Pour créer un nouveau calque, vous allez en bas à droite sur la barre d'outils de Photoshop, à côté de la petite poubelle qui est là, et vous allez sur Créer un calque. Vous cliquez, et vous voyez que le calque 1 vient d'apparaître, et il se situe entre deux calques, parce qu'on va mettre un effet sur ce calque pour qu'il agisse sur la route, mais on ne veut pas qu'il agisse
sur le ciel. Parce que je vous rappelle que sur Photoshop, le calque du dessus a toujours une influence, ou la plupart du temps une influence sur le calque du dessous. Pour que ce calque n'agisse que sur la route, que toutes les options qu'on va mettre dedans dans ce calque 1 n'agissent que sur la route, on va créer ce qu'on appelle un masque d'écrêtage. Alors pour ça, vous avez deux possibilités, ou bien vous faites clic droit sur le calque concerné et vous faites créer un masque d'écrêtage. Ça, c'est si vous êtes plus fan de la souris. Si vous êtes plus fan du clavier, ce que moi je fais assez régulièrement, vous cliquez sur Alt, vous restez appuyé sur Alt et vous voyez une petite icône qui s'affiche quand vous êtes entre le calque 1 et le calque 0. Et là, vous n'avez plus qu'à cliquer. Et vous voyez que le calque 1 s'est légèrement décalé sur la droite avec une petite flèche tendant vers le calque 0 qui indique que tous les effets de ce calque concerneront uniquement le calque 0, jamais les calques du dessus et pas les calques qui pourraient se trouver en dessous du calque 0. J'espère que je suis clair. Donc ensuite, on va essayer de trouver une couleur qui pourrait correspondre au ciel qu'on a au-dessus de la route. Donc on voit bien que la couleur dominante au-dessus de la route, donc du ciel, c'est le gris concrètement. Et donc on va aller dans notre palette de couleurs en bas à gauche, cliquer dessus et avec la pipette, trouver un gris largement représenté dans notre ciel. Donc on va prendre un gris un peu médian, on ne va pas prendre le blanc qu'on peut voir ici, et on ne va pas prendre le gris très foncé qu'on peut avoir là, on va prendre quelque chose d'intermédiaire. Par exemple ici, vous avez la couleur qui est répertoriée directement sur votre secteur de couleur, et vous faites OK. Ensuite, vous allez, avec le pot de peinture qui est ici, cliquer sur la route, et vous voyez bien que la couleur grise que je viens d'importer ne concerne bien que la route. Le ciel n'a à aucun moment été concerné. Ensuite, c'est pas du tout ce qu'on veut, on va aller jouer sur cette petite molette qui est aussi un outil assez fabuleux de Photoshop, c'est ce qu'on appelle les modes de fusion. Les modes de fusion vont vous permettre d'avoir différentes associations entre la couleur que vous venez de créer et le calque qui est dessous. Donc, vous cliquez sur Normal, et après, avec la roulette de votre souris, vous faites défiler tous les masques, enfin tous les modes de fusion, et vous essayez d'en trouver un qui correspondrait plutôt pas mal avec votre ciel. Donc vous avez le mode lumière crue, qui est pas trop mal, c'est pas forcément celui que je préfère. Il y en a un qui marche plutôt pas mal pour ce genre de travail, c'est le noir et blanc. Enfin le noir et blanc, celui qu'on pourrait appeler couleur, c'est-à-dire qu'il va noyer la couleur que vous avez choisie, à savoir le gris, mais il va laisser apparaître tous les détails de la photo qui se trouvent en dessous. Et après, vous pouvez simplement jouer avec l'opacité pour récupérer un peu de couleur tout de même. Et vous voyez qu'avec quelque chose comme ça, on est plutôt pas mal. Après, ce qu'on pourrait faire, parce que moi je trouve que malgré tout la route reste un peu claire, et je vais plutôt aller sur le calque 0, donc l'image de la route elle-même, et je vais aller voir ce que je peux faire avec les calques de réglage. Donc dans calque, en haut, vous allez dans calque de réglage, et on va aller sélectionner par exemple l'exposition, pourquoi pas. Vous faites OK, mais vous voyez qu'il s'est bien incrusté en tant que calque d'écrêtage. On a bien le décalage à droite et la petite flèche qui se porte vers le calque de la route. Et là, on va aller, avec les options que vous avez juste au-dessus, jouer sur l'exposition pour assombrir un peu l'image. Vous voyez, on va prendre plutôt quelque chose comme ça. Là, on commence à être pas mal. À la limite, on peut aller sur le calque 1, donc le calque gris, et voir si on peut pas gagner un peu de couleur encore. Voilà, quelque chose comme 45%, ça a l'air pas trop dégueulasse. Vous voyez que si on masque les deux calques, on avait quand même une route beaucoup plus jaune et beaucoup plus claire. Si on les remet en fonction, donc avec le petit œil qui permet de masquer un calque, on voit qu'on a une route quand même beaucoup plus sombre. Alors ensuite, la logique veut qu'avec des nuages, on ait de la pluie. C'est quand même plus drôle pour que les conditions climatiques soient radicalement différentes. Donc pour ça, il y a une petite astuce, plutôt que d'aller chercher des brushes de pluie sur internet que vous pourrez trouver, ce qui est un peu emmerdant avec les brushes, c'est qu'on ne sait jamais trop à quoi elles vont ressembler avant de les télécharger. Mine de rien, avoir des brushes, ça fait que Photoshop est de plus en plus lourd et peut mettre de plus en plus de temps à s'allumer selon la machine que vous avez. Bref, dès que vous pouvez éviter de télécharger des brushes, je vais essayer d'articuler, et bien faites-le. Et donc moi je vais vous donner une petite astuce pour créer de la pluie, c'est assez simple, c'est même très simple, rapide, et ça a franchement de la gueule. Donc on est parti, on se met donc sur le calque le plus en haut, et on va aller créer un nouveau calque encore une fois. Celui-là on va le renommer, on va l'appeler pluie, on fait entrer, et on va aller prendre la couleur de premier plan, qui là reste le gris de tout à l'heure, et on va aller mettre du blanc.
On fait OK, on prend le pot de peinture, on clique sur l'image, et là on voit bien qu'on a complètement inondé notre image de blanc. Ensuite, on va aller mettre un filtre sur cette image, donc dans la barre supérieure de Photoshop, dans Filtre, vous allez aller dans Bruit, puis Création de bruit, Ajout de bruit, pardon, et là vous avez une espèce de petits points qui apparaissent. Donc là on voit bien que les points sont pas très visibles, ils sont pas suffisamment marqués, donc on va aller pousser. Il me semble que pousser vers 90%, ça peut être pas mal. Vous voyez qu'on c'est quand même beaucoup plus clair. On va aller plutôt sur gaussien, parce qu'on va partir du principe que la pluie, le fait qu'il y ait un mouvement de chute de l'eau ne permet pas d'avoir une image particulièrement précise d'une goutte de pluie, donc on va partir sur du gaussien qui a tendance à légèrement flouter. Et on va rester sur du monochromatique, parce que si vous décochez, vous avez toutes les couleurs, ce qui n'est pas du tout crédible pour de la pluie. Vous faites OK, donc là ça ressemble juste à un gros amas de petits points, c'est pas du tout de la pluie. Pour ça, on va aller mettre un deuxième filtre à notre calque blanc, et on va aller créer un flou de direction. Donc ça va flouter nos petits points, mais dans une direction très précise. Donc vous voyez que là par exemple ça a été flouté très fortement sur la droite, avec une largeur de flou assez importante. Déjà on va commencer par se mettre sur quelque chose de plus réaliste pour de la pluie, quelque chose comme voilà, moins 79 degrés à peu près. Après on constate que ça donne l'impression de gouttes d'eau, de pluie vraiment très dense, très étirée vers le bas. Je suis pas forcément très fan, donc on va aller jouer sur la distance en pixels et on va la réduire légèrement pour donner quelque chose de plus réaliste. Voilà, autour de 25, un truc comme ça, entre 20 et 30 pixels. Et on fait valider. Et donc maintenant, on va importer le dernier réglage à notre calque pour que la pluie soit bien sur l'image de la route et du ciel et non pas cette espèce de noir et blanc qui sert à rien. Pour ça, on va aller dans Image, dans Réglages, et on va aller sur Niveau. Là, vous allez prendre sur cette fenêtre de niveau le curseur du milieu et vous allez aller le pousser quasiment complètement à droite. Donc pas complètement parce qu'on voit que là on n'a plus rien, mais après ça va dépendre de ce que vous voulez comme pluie. Vous voyez que là par exemple on a une petite pluie assez fine, et là on a une pluie de malade mental. Mais bon, c'est pas crédible, on va aller sur quelque chose de... Voilà, qui ressemble à ça à peu près. Un peu moins, voilà, quelque chose comme ça. Et là on fait OK. Ce calque, pour qu'il puisse apparaître de manière réaliste en tant que pluie sur notre composition, on va aller une deuxième fois jouer avec le mode de fusion de notre calque pluie toujours. On va sur normal, on fait défiler et on voit qu'est-ce qui pourrait avoir de la gueule. Là on s'en rapproche, vous voyez que sur en bas à gauche de l'image on commence à avoir un effet de pluie, mais c'est pas suffisamment global. Donc on va continuer de faire défiler, et sur superposition on a quelque chose de plutôt sympa. Le seul petit défaut qu'on va remarquer, c'est en haut et en bas on a une espèce de truc un peu dégueulasse que je ne saurais pas nommer, qu'on va essayer de supprimer. Pour ça, rien de plus facile, on reste sur le calque pluie toujours, et avec le CTRL T on récupère alors attendez, clac, voilà, on récupère les proportions de l'image, comme ceci, et on va simplement aller étirer un peu en bas et en haut pour faire disparaître cette espèce de saleté. Et on valide. Là, c'est plutôt pas mal, on commence à avoir quelque chose qui a de la gueule. Ensuite, dernier détail qui peut être sympa pour vraiment donner l'impression que c'est une grosse averse et que la chaussée est détrempée, on va aller chercher sur Google Images, hein, c'est ce que j'ai fait, une étendue d'eau. Donc surtout pas une étendue de mer ou d'océan, parce que ça va être une étendue d'eau beaucoup trop irrégulière, avec des vagues, de la houle. Ça va pas le faire, on va essayer de trouver une étendue comme un lac. Donc avec une eau vraiment quasiment plane, sans trop pas de vagues, de houle, quoi, quelque chose de plat. Et moi j'en ai trouvé une sympa, que j'avais trouvée sur Google Images encore une fois, hein, comme on dit, Google Images est votre ami, et qui correspond plutôt pas mal à ce qu'on veut.
Et je vous suggère de trouver quelque chose de relativement similaire. Donc je l'avais mise là-dedans, plutôt vers le bas il me semble. Elle est ici. Donc vous voyez, c'est vraiment une étendue d'eau. Vous essayez d'avoir une étendue d'eau sans rien autour dans la photo, vraiment qu'on voit que l'eau. Et on va aller tout simplement sélectionner, utiliser voilà, ce calque-là. Donc on fait OK, on va essayer de le mettre en dessous de la pluie, parce qu'on veut quand même que l'image de la pluie soit par-dessus cette image d'étendue d'eau, parce qu'on veut que la pluie soit vraiment partout sur la photo. Ensuite, comme pour le ciel, on va aller situer donc logiquement cette eau au niveau de la route, et ensuite, toujours avec un CTRL T, on va étirer logiquement cette eau sur toute la largeur de notre route. Comme ceci. Et avec le même système que tout à l'heure, en recréant un masque de fusion, donc toujours sur ce calque d'eau qu'on vient d'importer, avec le petit curseur, le rectangle avec un cercle intérieur pour la création d'un masque de fusion, on se met bien sur le rectangle blanc qui est à droite, on a bien notre noir et blanc sur premier arrière-plan, et on récupère comme tout à l'heure le pinceau. On va aller se mettre en opacité à 50% à peu près, pour voir à peu près où on va, et on va faire comme tout à l'heure, on va enlever l'eau à tous les endroits où elle n'est pas censée se trouver. Donc potentiellement sur l'espèce de petit talus qui se trouve au-dessus de la route, comme ceci. On n'hésite pas à en enlever un peu plus que ce qu'il ne faut, parce que l'eau n'est pas forcément censée se trouver partout sur la chaussée. Ça peut même être de manière un peu irrégulière, hein. L'eau va aller là où il y a de la place. Donc on fait quelque chose comme ça, voilà. Hop. Là, on peut même en enlever un peu ici. Hop. Et on en enlever là. Après, c'est à vous de voir hein, la dose de flotte que vous voulez voir sur votre chaussée. Moi, je vais faire quelque chose comme ça. Pourquoi pas même en enlever un peu là. Bref, encore que vous voyez, comme tout à l'heure, je trouve que j'en ai enlevé trop. Je repasse sur le blanc, je fais la même manipulation. Et j'en rajoute un peu. Je vais même en rajouter un tout petit peu là où il faut. Parce que de toute façon, ça se voit pas trop ce qui se passe là-bas. Voilà. Donc, on a quasiment terminé. Ce qu'on peut faire, c'est jouer avec l'opacité de cette eau. On voit bien que... si on n'en met pas assez, on voit plus vraiment qu'il y a de l'eau sur la chaussée. Si on en met trop, ça fait vraiment torrentiel, on dirait même plus une route mais un lac, enfin un fleuve. Donc ouais, quelque chose comme 50%, c'est pas mal. On voit toujours le pointillé présent sur la chaussée, donc ça nous rappelle bien qu'on est sur une route, mais en même temps on voit qu'il y a de la flotte et la pluie qui tombe dessus. On est plutôt pas mal. Alors, on a quasiment fini. Bon, pour moi c'est déjà le gros du boulot est fait, hein. Je veux dire, si je copie notre fichier de base, à savoir la route avec le coucher de soleil, et qu'on la met là-haut, et qu'on clique pour l'effacer, pour la masquer ou la remettre, on voit qu'il y a quand même une sacrée différence entre les deux photos. Là, on est vraiment en pleine tempête, là, c'est plutôt sympathique, cosy, avec un petit soleil couchant à ne pas piquer des hannetons. Voilà, j'espère que ça vous a plu. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser dans les commentaires. Et d'ailleurs, si vous avez des critiques ou autres, n'hésitez surtout pas, mettez un petit pouce bleu si ça vous a plu, ça fait toujours plaisir. Et puis voilà, je vous dis à la prochaine sur Graphic Place pour un autre tuto. Je vais continuer cette petite série de transformations assez basiques pour des tutoriels rapides. Et je vais peut-être lancer une nouvelle sorte de tuto, à savoir de la customisation de police sur Photoshop, donc d'écriture. Pour faire des petits titres d'affiches, de pages Facebook, YouTube, n'importe quoi, pour donner de la gueule à vos informations. Voilà, je vous souhaite une bonne soirée et je vous dis à bientôt. Ciao, ciao.